Bw'omugusi inegaki igomboronge turonge ichimbo cheto abantu mbarakonyoranga embura yature gusise itaiga embura ngotwere yatokana nga mwao igobegete etandaro wago se carpet ya sege songo yatokana nga carpet riobegete igoma etenga nobegete chisandu gosenge sieri gosene jafuto begete ke sieri egerenga olio chirega korusi gosene chibuti abegete egosene bikoro tabegete bwata matobe kiarekero monto etirasa etire bono otigage sieri gari osoka gocha nyomba ayo manyana nobegete sandu rusiororo ayo manyana nobegete afuto ororo egerenga olio gocha arusi ebintu ebikorto biri abegete arusi chibuti chiri abegete asoe gocha nyomba kabegete kwatero monto nga karibu na aruchenge bikorto binengo tikubirege sieri yamanya gutokana nga oyo mogeni ochire go kwani mwao nobegete carpet nobegete tandarwa yao nyomba nobegete buni yao tandigete buya kabisa yatokana ngere gagocha ryoka nejibuti oso ago chinyomba ngama tobe nabwate obujafumbura bwate labda otachire binte binge korunjira sarure osoire gocha nyomba ryoka bono wasuka komatenga ki gakiya yarusie chibuti koserusie bikoroto obegararia obegege sieri gabu egera osoe gocha nyomba Iria rusiri bono kwa matebire labda rendo ororinga no bosoku otachire carpet na matobe umanyire korusia ebikoroto biria yatokana nga chisogisie chigotioka oseta tabegete socks ne chibuti abegete bona arufu nyamanya gocha nyomba baka mwako minga ki nande otobolirio molemba se nyomba nakeka kwera tokobolia nkoboliga nga gake aseta bieyo embwiye ko gachimwanya abantu ayo monyene gwachire kwanyolere mwana ni mbegete carpet nje mokogoti kwanyolere nga nyalebe nabegete carpet yaye abegete bujaiga nyomba bangu sete bujaiga wacha ayo monyene bwata matobe ayo monyene bwata chirekere bono kurugari ogogo charioka bono kero ranko boliga nga gaki etabieyo embweyo warusiri chibuti chigotioka alafu wazi na ande wasore nyomba goso wanga nakero ranko bolinga ine gaki igombuya nande chinga kichinde yatokana nga abangina mono tikankwana rigoro yabangina nga ndirokonyora nga umonginonde gose mogisangio ogasire ndagira yaye kagasire ndagira yaye na tangantie ndagira gosona oboli gose ne chibando gose ne chingende yatokana nga ebya ubyanyoru kidogo lakini ayo manyane no matenge ebya ongocha bire yatokana nga kagasire obongorolire obekire skali nkwaneke wanekeire kwabinyolire ororo yatokana nga aye nga gwachire kwanga nyale bo minto gakindo cyo kwagasire gakinsumi nini na nini wasabeke ne byangocha bire ko mugondo inyolebo bono yatokana nga tabieyo jingande cyo embweyo triko cha yagokia asenge njonga wasabire ndagira ayo manyene yaongochere kona kiekogera nga tokoganye yao otige bweka koe tiba gokosabirira gakie ndagira arebwe kanje ngaki ya tiganko enkego alafu naye mambia sokoraki ochonge ekiagera nga yaye yao yanyoru kurumogondo osenga ngakitereka ogosamura bono nakiegora nkoboliga nga gaki embweyo abangina gosonde bwensi okosabirira yatokana nga kosabirira ole nini na nini yatokana nga kaki korangonya koroteke ndabe ko chesabali gakinge kwa korete yange ye korwa kakishati ine ya engiyo bwate eswante yega osega nchweye bono embweyo ekogeche ekeratali rasma gotenga kwa mogechiri lakini rena ligike koranko bolinga embweyo egogecha ayo monyene yakokokira lakini ngogechire lakini ranko bolinga ine gaki igombuya ine gaki igomboronge turonge ichimbo cheto Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene nago kurendera chibicha chinkia nabwo igo chinkeno